thukul ya ɣo yï mi jöt kënë wok, yï mi dhiɔp kënë wok. Ka kënë Nhialic kënë yïn. Kɔc ba ke lec aa Sultan ka Awulian wään muk baba ke. Wek Sultan, Nhialic kënë week. Kë Awulian yï thiɛɛu wään ë week. Ku da yök bäny ril ka kɔc tɔ̈ wecök. Ka ya lueel riɛl dun acie thiëk baba ëtök, ai wek ril yic, yen cï baba cien kööl ë deer, cien arap thiekic. Wek Awulian, ku diɔ̈ɔ̈r ku wɛ̈thii, acï baba lëu wään lueel an bï cabap thiɔ̈k. Ka da cï protocol cï rɔt wuɔ̈c, ka kë rɔt wuɔ̈c, ee këde min kɔc cou ëtök, ee kɔc cou ë dupa ŋɛk en ëbɛ̈n. Ku wek, wek cabap, wek cï baba lueel wut liëŋ maric. Cabap acie cath ë dhiën, ee cath ë riëny. Ka kënë kë cï wɛ̈t wek wään, aluel jäl ka lam atic, ya wo jɔ riɔp röt aka wo ke puɔ̈u tïŋ. Ku wek cabap Awulian, dɔ̈ŋkë jäl ka lɛ̈th thii, ee kënë kë cï thɔn wek ë message du. Kë ba lueel, abï lɔ kë nak raan. Baba cï dap bɛ̈ɛ̈i min 2022, arɔ̈ bɛ̈n jɔ thou 2026, date 30. Ka kɔ̈u wecin wän ë lɔc, ë thaa 3, kën akën ë liba. Akën ë puɔl, ku acï ɣet ke ye kë cï run ke ŋuan. Ka kë an lueel cam dï cök, aa kɔc wën aa lɛc en ca puɔ̈k. Kën nak baba, ee bïny cuɛny. Acï be lui function, go lueel cï be lɔ, rɔt bï kidney rɔt bï mar thïn. Ka wään yen wëi ëkööl en ë tiit, aa lueel an, ë mäth wën ë Gäräŋ Mabiöör. Ai thou kööl tök, Gäräŋ Mabiöör aa thou, aa loi taar yen run ke 61. Ku jiël pɛn 7 pɛɛi nïn 30 ku lim anyɔm dï run ke 61 nɔ̈, min thou Gäräŋ, ku lic jäl the same day ku pɛɛi. Ka kënë ku lueel baba hero, wek diäär diɔ̈k kuc diäär. Kë tɔ̈u, yïn mony nya, yïn buk lueel, yïn buk guɔ̈p lim miɛt kenë wook. Ku yïn nyan cï döŋ, yïn bï Nhialic miɔɔc monydu. Ku wek diäär bɔ̈, liep piɔ̈ɔ̈th riɛl, cïn märkuɔ, yen kë lɔ.